Anggih titiang matur ring semeton titiang teni mangkin titiang pacang ngaturang geguritan sinom silir pinake kawitin titiang teni mangkin Om Swastiastu. Macebur nyapa nah pinake ramuan ipune sedek nyapu pianak ipune ne mari teke peremangkin. Nah teman titiang mai jeneng ditulandas ramuan ipune sade masa sambatan teken pianaknya nih. Nah cening idewu ne mari teke adane baput nyapunya sepetekan idewu mai-mai-mainya idewu tampokin paukin ukudan bapune itu cening kudang tiba ne bapu lantas medakon kapining idewu kudang warse kudang tiban kaden subuh yang pinake idewu ngalahin anake buku bapu yang keceneng angan sap ingat bapu nganti ingsa nganti lali ukudan bapune apaan jadi dewo tuh subuh kudangin tiban ngalahin anak ibu ke bapunya nih dewo dan tam-tam terus iriket dane tam-tam sade nyaurin ketakon ramani pune malade ngawenang mantu. Nah ampura pisan anake buku titiang yang tu bapu ngalahin anake buku titiang pinaku bapu sangkanin lacur bapu nih lacur titiangin yang tu bapu mangwarda dani tam-tam sadu pan-ban ta pinakering bapan ipune talar memen ipune mabitungan
sadung orahang ieu dewek ieu nene madan subuh katibenen lacur lacur titiang sinah mati ditunyan tu dewek titiange bapu lah curi keliwat lantas itu titiang te parasidung orahang ring pai depan titiange makitu titiang padam makitu titiang mati mawinan to kena titiang buku kitu nya tu bapu wah yan dadi agung ngodak jagat kenah titiange manah titiange nyentuh wapu yening to paraside pinunas titiang pengideh titiang ring jagat riwukasa yan sido ngelantur urip titiang itu bapu itu pacang titiang mau pahitungan ring pai depan titiang pacang ngodagang jagat nyen teu bapu